Suatu hari di tengah hutan, Bapak Madun sedang melakukan kegiatan memotong pohon kayu meranti. Menggunakan gergaji rantai atau hainsaw. Ia melakukannya dengan hati-hati. Kayu ini nantinya akan digunakan sebagai bahan untuk pembuatan kosen maupun daun pintu dan jendela. Haruskah Bapak Madun melakukan kegiatan ini? Seperti kita ketahui keberadaan pohon meranti semakin terancam punah. Lalu apa yang harus dilakukan Bapak Madun untuk melestarikan kembali pohon meranti ini?